Damini debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amang inang hahanggi pinaribot tajakon ma hatani debata dihita di bagasan partikian parmingguota di Bornginon imana tarenet sian Matius bidusada mamuka sian ayat 10 rodi ayat 25 songonon madidok disi ianggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe ibana si Mariai gabe-gabe ado ibana si atod di porbadia adorang soma si padoha do penasida ala parroha nabonar si Joseph namangoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naeng sirakonon nasongoni alai dina songoni dope tahini rohana di idama dinibina suru-suruan ni Tuhanina madok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongam musaripe muse ai nasian tod di porbadia do nanaeng tubuh di ibana tumubuhon anak maibana Yesus do warna bahenonmu ai paluon na do bangsona si anak kadosa na si dabe masa pesudinai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok idahamuma gabe-gabe ado na marbaju tubuhan anak maibana jala baheno dog warna Immanuel lapatanna dongatta madebata jadi dung tersunggul si Joseph dioloi mahatani suru-suruan ni Tuhani saut madialap naniolinai alai lauso ditadda paima tubuh buha bajunai jadi digoar ma ibana Yesus ima sahatna horas ma dihamua kamanginang horas manang dihamua karuas na adong noaing di luar na di gedung serbaguna suak songoninang di gedung sekolah minggu nak pedang boi takas di tatap pamuha miamanginang pos doroha sahat turpuk jami taon nang hatorangan naboy pinadar tuhamu saluhutna marsada-sada adorang sosahat tita tu hatorangan ni turpuk jami taon marsijalangan majohita siamu kabirakta uhud pasahaton selamat hari Natal dihamu amanami dohot inanami nahina holongan boy dope ulaning takas boy tapak kilalahon di bagasan hadiriota ahado silua ahado situhu ahado natung macayarga di bagasan partikianon di pasahat debata hita moloboi hita di obason hudul mangalipat tangata martangiang maradopod debata dungita pasahat puji-pujiatta marhite edeta tu ibana dungita pasahat peleatta nagabetadda ni parsobauta tu dirina bodo tapak kilalahon adong dopei sahat tu dirita
di bagasan partikianon amang doho tamu inang biar rohakku dihamu amang doho tamu inang ia kegiatan namar hadomuan tu Natal nasi songonon hanya sebatas perayaan. Aledang boy be bagas tahu hal tadodo ahado situhu namian di bagasan Natalisa diri namian di bagasan hatutubu ni Yesus sadiri tu dirita tarlumobi dinalaho mangadopi dohot makkamonakon mamutihi sianak kana arga di pardalanan ning ulu taon nasipata matsai maol atusan niripu parhunihan hapeda pargadongan niripu parsaulian hapeda hamagoan takas ku amang doho tamu inang disakapi direncanahon dipersiapkan sudena berhubungan tu pardalanan ningoluna anggiat marhitei di hilala rohana mardala doho denggan jaladanga dong abad bikolang tantangan hambatan namar hadomuan tu sude rencana naung pinikiran nai hape amang doho tamu inang balik do sian na pinikiran nai na sinakapan nai suak songoni nang na nirencanahon nai songoni do amang doho tamu inang di bagas seperti kianon pakilalaan ni si Yusuf rap dohot si Maria dan adong tagam rohani ibana adong barita nasi songoni dihinauli ni akka rencana nasi nakapanna dohot si boruadi na hinaholongan ni rohana jalananaeng dongas saripena jala tantangani amang dohot taminang dang marmeam-meam jaladang murah jaladak keadopan jalaboy dohonotta kemungkinan dang boy dicerna sian akal dohot sian pikiranna sadiri alamarhite barita nasahat tudirina itu menyangkut soal harga diri itu menyangkut soal hukum adat itu menyangkut soal masalah sosial dan itu menyangkut soal masa depan ya manami dohot inanami na hinakolongan sadalan dohot sakap ni si Josepi hadir debata dan anehnya Bapak Ibu saudara-saudara sejalan dengan rencana itu Allah juga punya rencana atas dirinya atas diri Yusuf dan juga atas diri Maria. Amang doho tamu inang bodo tapak kilalahon di bagasa perdalanan di ngulut tahun na terbatas do HP pikirata na terbatas do HP rencanata na terbatas do HP bilang-bilangta na terbatas do HP saluhut na tasakapi di tonga-tonga ni Portibion
Alamolo jujur hita mang dohot tamuinang jot-jot doa kasakap daulina denggan natasakapi di tonga-tonga di perdalanan di ngelutta marharoroan sian biar alayang kode bata atas segala rencana yang dia rencanakan dalam dirinya bukan pernah datang dari rasa ketakutan, tapi semua itu adalah datang dari rasa cinta kasih. Holong namar situhu namian di bagasan irina. Di kondisi yang sedang dialami oleh Yusuf, bingung, merasa kehilangan akal, lumpuh, dan tidak mampu berbuat apa-apa. Di sanalah Bapak Ibu saudara-saudara Allah hadir. Di sima amang dohot tamuinang debata patuduho dirina. Dopak ise. Dopak si Yusuf. Dopak si Maria. Dia manami dohot inanami na hinakolongan. Natal boydoi sahirana perayaan biasa di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutta. Kalai molo tapadopak tu perdalanan di si Yusuf dohot si Mariaon di bagas seperti kianon. Natal bagi diri Yusuf, Natal bagi keluarga Yusuf, Natal bagi keluarga Maria bukanlah hal yang biasa. Tapi ini adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Di mana ketika dia mengalami sesuatu dilema dalam perjalanan kehidupan sesuai dengan berita yang disampaikan oleh Allah terhadap dirinya, di sana Allah hadir. Amang dohot tamuinang ita mana maboto situasi di perjalanan ningolutta di bagasan partikianon. Apakah kita bisa merasakan dalam suasana seperti itu pada hari ini Allah hadir? Bodo tapakilalahon amang dohot tamuinang dihina godang niya kanarudut na taadopi. Dihina godang niya kailu-ilu na taadopi. Dihina godang niya kapersoalan na taadopi. Nama baik kita sahira na mardala di bagasan hahulomon. Sahira nama baik kita dang boy jaladang tuk mangasakon gogo nang pikirata. Bisakah kita merasakan Bapak Ibu saudara-saudara Allah yang kita kenal itu selalu hadir dalam proses keberlangsungan hidup yang seperti itu? Kita mamang dohot tamuinang naboy makilalahon boado de bata mangaramu hiti-hita di bagasan nasa tau pulunon. Ubayan nagabe sangat kita tu bagasan perdalanan ni ngolutta si sonari. Ayang gohita dinalahu mangidang nguluon sama seperti potongan pasel. Ketika kita melihat potongan pasel tertentu, kita akan mengatakan ini apa gitu. Posisinya di mana? Dan keunikannya apa? Manfaatnya untuk apa? Dan kira-kira apa manfaatnya ini untuk mendukung yang lain? Kemungkinan kita mengatakan bahwa pasel yang hanya kita lihat yang satu buah itu tidak ada gunanya. Alariko doamang dohot tamuinang taboto di bagasa perdalanan ningoluon ia tuhatna mangida rumang dohot hadirion ningolutta bukan hanya sebatas potongan pasel, tapi Allah itu adalah pribadi yang melihat kita secara keseluruhan. Di idai mana dohita siap pudi, di idai mana dohita siap jolo, siap siamu kabirang, siap gincang doho siator. Ayang go si Yusuf rap doho si Maria hopartu sakap parsaripeonna. Itu hanya dari sebelah tertentu. Tetapi Allah melihat diri mereka secara keseluruhan. Dia manami dohot inanami na hinaholongan di bagasan partikian nasi songonima Yusuf taat.
Jadi bagasan ketaatan di si Yusuf ada beberapa hal yang boleh kita lihat. Somalna molohita taat tu debata dung masa pe halongangan. Sering kita membangun ketaatan di dalam diri kita setelah Allah berkarya atas diri kita. Setelah Allah melakukan sesuatu hal yang bersifat mujizat dalam kehidupan kita. Bapak Ibu saudara-saudara, disinilah yang menjadi bukti keterujian daripada spiritualitas Yusuf bersama dengan Maria. Sebelum Allah melakukan kemujizatan itu terhadap dirinya, dia memilih untuk menjadi pribadi yang taat. Jala ketaatan naido amang dohot tamuinang mapahini gabe berubah secara total dari segi keberadaan hidup dan segala sesuatu yang dia hadapi dalam keberlangsungan kehidupan tersebut. Jadi di sini amang dohot tamuinang molo di persoalan na dia dopan nai saya na mardala di mana di bagasan bahulomon. Tapi dengan memilih untuk taat sekalipun Allah belum melakukan sesuatu yang membuat dirinya sebenarnya patut tercengang, dia memilih untuk taat. Nak pesodiat tusimana namasa amang doho tamuinang, dia memilih untuk taat. Namangi hutamang doho tamuinang molotadok pe di bagasa pikiratna songon halak na porsea hita. Pikiran kita terbatas, segala kemampuan yang ada pada diri kita terbatas, dan ketika kita diperhadapkan dengan keberadaan hidup yang pelik, yang terkadang menempatkan dan menghantarkan kita kepada keterbatasan kita, sehingga kita bingung, sehingga kita takut, dan sepertinya kita dihantarkan kepada ruangan gelap yang membuat kita tidak mampu melakukan tindakan apa-apa. Daida mamang dohot tamu amang takas di bagasa turpukon dang di pasopu debata kita di keterbatasan tai. Halai di dokdo tutod di porbadiai. Di dokdo tu suru-suruani asa takas di lehon tu kita pangat tu sio. Asa takas dilehot tuhita tu dia do arah doho tu dia do tujuanna jala aha do maksudna sia sude akan masa nata ado pi di tonga-tonga ni pardalanan ni lolutai tubuhan anak mas si Maria jala di dok debata bayan magwarna Emmanuel namar lapatan do yamang dohot tamu inang dongat tama debata goar na pinasahat ni debata di bagasan turpukon tu si Yusuf dohot si Maria bukan sekedar nama, tapi perlu kita ketahui bahwa itu adalah merupakan deklarasi yang sesungguhnya yang bersumber daripada Allah ketika dirinya berkenan menjadi manusia dan lahir di tengah-tengah dunia. Dia adalah pribadi yang senantiasa bersama-sama dengan kita. Dakyadi tadi ko debata kita amang di keterbatasan tai. Nang di dia kita maringanan di hagolomon dohot di suasana kebingungan lumpuh pakilalaata dangadong na boy tapangasakon di tonga-tonga di pardalanan ni ngoluon. Kala itu hatta di bagasan partikianon madok tuhita Immanuel. Dongatama debata. Dia manami dohot inanami na hinakolongan. Bodo beta pakilalako ni kita dapatkan di bagasan partikian ni suasana Natal nasi songonon ra molo sudedo hitamang dohot tamuinang boy makilala ni
jala boino nita hati dakon sian rumang ni pardalanan ni ngolutai mamukka siap bonan di tahun 2025 on nang mangalaka mahita di bagasan partikianon tu ujung di tahun 2025 on, maka kita akan menjadi pribadi yang bersaksi, yang senantiasa taat sekalipun kita belum mengerti, sekalipun kita tidak mengerti, memilih untuk taat di bagasan perdalanan di Ngoluta sekalipun Allah belum melakukan tindakan yang mencengangkan, tindakan mujizat terhadap diri kita masing-masing. Dan kita percaya ketika kita memilih untuk taat, hidup kita, cara pandang kita untuk menjalani, menyelami, memaknai kehidupan ini akan berubah. Dan itu dipastikan akan sesuai dengan kehendak Tuhan. Dan akan sesuai dengan kehendak kelahiran itu sendiri. Amang doho tamuinang, marilah kita belajar untuk diam. Ketika kita diperhadapkan dengan suasana kehidupan yang terkadang begitu kejam, yang terkadang membuat kita tidak mampu berkata-kata, berbicara tentang apa dan masalah yang sedang kita hadapi. Agar dengan demikian Tuhan berkenan berbicara untuk diri kita, seturut dengan persoalan yang kita hadapi dalam kehidupan kita masing-masing. Atong molonunga tubuh Yesus di bagasan partikiano. Na tubuh doi mana tuhita ganuk pribadi lepas pribadi. Na tubuh doi mana ganuk tuhita keluarga lepas keluarga. Dangadong dalan na amang doho tamuinang dirita dinalaho somanguk kapitu. Nirohatta parbagasani ganuk marsada-sada. Asa tapaloa simana gabede bata. Na senantiasa campur tangan tu perdalanan ni Ngoluta. Asa marhabu baon Ngoluta. Asa dao siak kita biar jala dao siak kita roha na hata huto. Selamat hari Natal madihita mang doho tamuinang Immanuel dongat tama debata. Amin.